Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu, dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan membagikan informasi mengenai jenis padi terbaru dengan produksi tinggi dan ketahanan terhadap hama dan penyakit yang sangat tahan. Jenis padi apa? Mari kita simak bersama-sama. Jenis padi ini merupakan pesaing dari Impari 32 dan Imbrida C2 yang akan menggegerkan petani di tahun 2024 jenis padi apa itu Pak Tiwi 2 dimana jenis padi ini merupakan golongan inhibrida yang bisa ditanam dan dijadikan benih kembali oleh para petani di Indonesia Padi Pak Tiwi 2 merupakan padi unggulan terbaru dari benih pertiwi. Padi Pak Tiwi 2 ini memiliki keunggulan yang tidak kalah dari seniornya, yaitu Pak Tiwi 1. Sama hal dengan Pak Tiwi 1, Pak Tiwi 2 juga ini sama-sama memiliki keunggulan tahan hama orang. Keunggulan ini dikarenakan Pak Tiwi 2 memiliki batang yang kokoh dan keras, sehingga hama wereng batang coklat tidak menyukainya. Selain itu, padi Pak Tiwi 2 merupakan padi sawah yang sangat cocok ditanam di musim penghujan, karena mempunyai umur panen yang lebih cepat daripada Pak Tiwi 1, yaitu dengan umur panen 105 hari. Salah satu hal yang disukai para petani dari Pak Tiwi 2 adalah ukuran bulir gabah Pak Tiwi 2 yang lebih besar jika dibandingkan bulir gabah Pak Tiwi 1. Dari ukuran tangkai pun panjangnya sangat terlihat, ini sangat lebih panjang. Dengan anakan produktif 16 sampai dengan 17 batang per tanaman, potensi hasil Pak Tiwi 2 bisa mencapai 11 ton per hektarnya dengan tekstur nasi Pak Tiwi yaitu pulen dengan rendemen beras giling yaitu 69% dengan warna beras putih bersih untuk ketahanan hama dan penyakit seperti yang sudah disebutkan tadi sama Kang Momo ini hal tahan terhadap WBC kemudian tahan terhadap awat daun bakteri ini sangat cocok ditanam di ketinggian 0 sampai 700 meter DPR mungkin itu sekilas deskripsi mengenai jenis padi pak tiwi 2 ya para sahabat bagi para sahabat yang memerlukan jenis benih padi ini silahkan dilihat di kolom deskripsi di sana ada Link untuk pembelian produk ini. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.